Cara ampuh obati batuk dan gangguan pernapasan. Caranya sangat mudah sekali. Pertama, pilih 3 batang tanaman lengkuas yang masih muda. Lalu kita potong semua daunnya. Kemudian potong bagian ujungnya seperti ini. Setelah itu kita bungkus menggunakan plastik yang agak tebal. Ikat ujungnya menggunakan tali seperti ini. Kemudian kita cari batu untuk dijadikan pemberat seperti ini. Tujuannya adalah untuk mengambil air dari batang lengkuas ini. Lakukan cara ini pada sore hari sekitar jam 5 atau jam setengah 6 sore. Diamkan 1 malam agar air dari batang lengkuas keluar. Ambil airnya pada pagi hari. Minumlah air dari batang lengkuas ini ketika Anda sedang batuk atau alami susah